sangre, abajo la sangre, abajo la sangre, abajo la sangre. Gloria a Dios, aleluya. Oh, santo bo ta Señor. Aleluya. Oh, santo, santo Señor. Oh, santo Señor. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Oh, santo Señor. Oh, santo Señor. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Gloria a Jesús. Oh, precioso, maravilloso Señor. Oh, santo, santo, bo ta Señor. Oh, santo Jesús. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria al Señor. Oh, gloria al Señor. Oh, gloria al Señor. Aleluya. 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 Santo bo ta Señor. Oh, santo, santo Jesús. Aleluya. Oh, santo Señor. Oh, gloria a Dios, precioso, maravilloso Señor. Oh, bo ta todopoderoso, Señor. Aleluya. Oh, danki, Señor. Danki, mi Rey. Danki, mi Jesús. Danki, mi Señor. Aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios. Oh, gloria a Dios, gloria a Jesús. Oh, santo bo ta Señor. Ruman, alabá Señor. Su presencia den e lugá aki. Aleluya. Alabá su nòmber. Bendishoná su nòmber. Alab'é, alab'é. Aleluya. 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 Oh, gloria a Dios. Oh, gloria al Señor. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Oh, precioso, maravilloso Señor. Por todopoderoso Cristo. Aleluya. Oh, danki, Señor. Oh, danki, mi Jesús. Aleluya. Oh, Santo Señor. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba na su nòmber. Bon biní den kas, Señor. Gloria a Jesús. Aleluya. Mi ta invitá mi rumannan. Pa mi rumannan su palabra di Salmo 37. Gloria a Dios. Aleluya. Precioso bo ta, Señor. Gloria a Dios, gloria al Señor. Sigui alabá Señor. Alabá su nòmber santo, aleluya. Oh, gloria, gloria a Dios. Oh, gloria a Dios, precioso, maravilloso, bo ta, Señor. Alabado Dios. Gloria a Dios, gloria a Jesús, aleluya. Salmo 37, 4, gloria a Jesús, aleluya. Precioso, maravilloso Jesús. Mi rumannan tin e palabranan ku mi ta lesa na mi Tata i Spiritu Santu. Amèn. Deleitá bo mes den Señor i E lo duna bo e deseonan di bo kurason. Un bes mas, deleitá bo mes den Señor, E lo duna bo e deseonan di bo kurason. Aleluya. Asina ban presentá Dios e palabra. Gloria al Señor. Oh precioso, maravilloso Jesús. Oh bo ta santo, bo ta todopoderoso, Señor. Oh Padre Santo, mira bo palabra, Señor. Aleluya. Oh Dios mío, bai papia ku bo pueblo, Señor. Papia ku nan, Señor Dios. Aleluya. Oh, bai glorifiká bo mes pa medio di un palabra, Señor. Oh, pa medio di un palabra, Señor. Bai yena, bai toka, Señor. Bai libertá, Padre Santo. Aleluya. Obra di manera espesial, Dios mío. Aleluya. Bai pone palabra den mi labionan, Señor. Den nòmber di Cristo Jesús. Amèn. Mi rumannan por sinta, gloria a Jesús. Aleluya. M'a titulá e mensahe di awe nochi, Deleitá bo mes den Señor. Gloria a Dios. Ta bisa, mi skohe e salmo ta bisa asina aki, Deleitá bo mes den Señor, E ta duna bo e deseonan di bo kurason. Ta kuantu ta kere esei? Gloria Señor, deleitá ke men ta disfrutá den e presensia di Señor. No mester disfrutá den e presensia di Señor. Tambe deleitá tambe nos ta disfrutá, saboreá un kuminda, gloria Señor. Deleitá tambe ora nos tin goso, nos tin goso den Señor, den su presensia, ora nos tin goso. Tambe ora nos ta tene un alabansa, nos ta deleitá den e alabansa, gloria a Dios, aleluya. Esei ta nos mester deleitá den e kosnan di Dios, gloria a Hesus. Esei ta un mandato di Señor pa nos por deleitá den su presensia, den su kosnan, den su palabra. Gloria a Hesus, aleluya. Presioso bo ta. Tambe nos por bai den e Salmo unu, gloria a Hesus. Gloria, gloria a Dios, aleluya. Sigui alabá Señor. Presioso, maraviyoso Hesus. Salmo unu, dos, Gloria Hesus. Ma su delisia ta den e lei di Señor, i su lei e ta militá di dia i anochi. Su su delisia, e delisia, e delisia di e e e ser humano, di e kristian ku ta den e lei di Señor. E lei di Señor kua ta e palabra di Dios, aleluya, e kosnan di Dios, esei ta su delisia. Esei tambe ta e deseo di nos tambe, pa nos por tin delisia di e kosnan di Dios, e kosnan ku Dios ta prepará pa kada un di nos. Gloria a Dios, aleluya. Tambe tres e ta bisa, I e lo ta manera un palu plantá kantu di koridanan di awa, ku ta duna fruta na su tempu, i su blachi no ta machiká. Aki nan e ta mira ta mustra nos ora e palu, ora e palu ta plantá kantu di awa, e ta duna fruta. E ta bèrdè tur momento, e tin, e ta mester un un bibu, un un kos den e palu. Ta meskos ora nos tame, no mester ta fuerte, no mester duna fruta, no mester tin e goso, e goso di Señor, aleluya, ora nos deleitá den e presensia di Señor, nos pa nos por duna e fruta, e fruta di bondat, e fruta di amor, e fruta di goso, e fruta di pas, aleluya, anto tambe nos ta prosperá. Ora nos ta deleitá den Señor, ora nos tin delisia den Señor, nos ta prosperá, pasobra nos ta dediká nos tempu den e kosnan di Señor. Gloria a Dios, aleluya. Tambe nos por bai den Josué unu ocho, gloria a Hesus. Precioso, aleluya. Akinan Dios ta duna Josué un mandato, gloria a Hesus, aleluya. E buki di lei aki no lo apartá for di bo boka, ma bo semper meditá den dia i anochi pa bo perkurá di hasi konforme tur loke ta para skirbí den dje, pasobra e ora ei lo bo hasi e kaminda prosperá i ora ei Lo tin éxito. Gloria a Hesus, aleluya. Akinan nos ta mira Dios ta duna Josué un mandato pa e por militá den e lei di Señor. Lei ta kua ta e palabra di Dios, e su kosnan di Dios, hasi orashon, hasi orashon i lesa den su palabra di dia i anochi. Gloria al Señor, ora nos lesa e palabra ta ta fortalesé nos bida spiritual. Esei, ora nos deleitá lesando su palabra, ta saboreá e palabra, ta fortalesé nos bida spiritual. Amèn. Gloria a Dios, aleluya. Ora nos tin momento nos ta batayá, nos ta batayá, nos ta batayá den orashon, nos ta entregá nos karga, nos ta entregá nos karga na Señor. Ta nesesario pa nos entregá nos karga na Señor pa nos por ta liber pa deleitá den Señor. Pasobra un hende ku karga no por deleitá den presensia di Señor. Gloria a Dios, aleluya. P'esei nos mester entregá nos karga. Esoy el a manda un mandato na Josué p'e melitá de dia i anochi den su palabra. Gloria a Dios den e kosnan di Señor. Tambe nos por bai den Daniel seis dies. Gloria Hesus. Precioso, maraviyoso Hesus. Aleluya. Precioso, maraviyoso Señor. Awor ora Daniel a haña sa ku e dokumento a wòrdu firmá, el a bai den su kas. Awor den su kamer ariba tabata tin bentana habrí den direkshon di Herusalèm. El a sigui hinka rudia tres bia pa dia i hasi orashon i duna gradisimentu dilanti di Dios manera e tabata hasi anteriormente. Gloria Hesus! Aki nos ta weta e kaso di Daniel. Aki na e palabra ta siña nos ku Daniel ta tabatin kustumber di hasi orashon tres bia pa dia. E ta ta disfrutá den e presensia di Señor. E ta ta e ta tabatin komunion ku Señor. Despues despues ku el a haña dokumento e no spanta, pero el a sigui hasi su orashon. Pasobra ta kustumber ku e ta deleitá su mes den e presensia, e ta disfrutá gososo den e presensia di Señor. Pasobra Daniel no laga niun obstákulo strob'é di deleitá su mes den e presensia di Dios. Aleluya! Gloria a Dios, gloria a Hesus. Asina nos tambe. Pasobra Daniel aki, si el, el a sigui hasi orashon, pasobra su bida ta tabata ta den peliger. Pasobra si e no hasi lokual e rei bisa, e rei a bisa e ta mand'é na e kueba di leon. Pero e laga sirkunstansia a domin'é. Gloria a Hesus. Pero el a sigui hasi orashon manera e ta tabata kustumbrá. Gloria a Hesus. Tambe nos ta bai den Promé Samuel ocho dies, Gloria Hesus, aleluya, precioso Señor, alabado Dios, alabado Señor, aki na e caso di Ana, Gloria Hesus, aleluya, precioso, maraviyoso bo ta Señor. Ocho, un, ocho, Josué, anto su esposo Elekana a bis'é, Ana, pakiko bo ta yora? Pakiko bo no ta kome? I pakiko bo kurason ta tristu asina? Mi no ta nifiká mas pa bo ku e dies yu hòmber? Ente dies ta bisa, Ana ta ku amargura di su alma, el a hasi orashon na Dios, na Señor i yora Masha gloria Hesus. Aki nan nos ta mira Ana, Ana nos sa e caso di Ana, Ana ta ta tristo den su curason, e ta ta amarga, e ta ta reclama, e ta reclama su esposa, su esposo tocante e situacion, e ta ta tur tristo den su curason, aleluya, te momento el a bay haci oracion, el a entrega e situacion den e den mannan di Dios. El a drenta den e presensia di Señor. Ana a pone tur su karga den e presensia di Dios, dus el a kita e pasobra e tabata tristu. El a pone, anto ora el a keda liber, liber di su karga, e ora e amargura a kita, Ana no ta tabata tristu mas. El a kuminsá kanta, el a kuminsá alabá Dios. Gloria Hesus! Nos sa ku Ana ta ta pasa un tempu difísil, gloria Hesus, pero ora el a drenta den e presensia di Dios, por tabata e tabata ta hasi orashon, pero e no ta ta hasi orashon manera mester ta. E e no ta deleitá den e presensia di Dios, pero te ora ku el a hasi orashon, e deleitá su mes den e presensia di Señor i entregá e karga den man di Señor, e ora e tristesa a kita, e amargura a kita, aleluya, el a haña un pas, el a haña un trankilidat, aleluya, pasobra den e promé Samuel dos ta bisa, Kon antes ta ta alabá Señor di goso, di alabá, e ta ta deleitá den Señor den alabansa, e ta ta regosihá, aleluya, pasobra el a entregá tur su kosnan den mannan di Señor, el a entregá tur karga, aleluya. P'esei nos tambe, aleluya, lo mester deleitá den mannan di Señor, den presensia di Señor, entregá tur karga, aleluya, pa nos por disfrutá den su presensia, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Nos ta mira ku Ana ta ta alabá Señor. Alabá, pasobra tristesa a kita, aleluya, pasobra el a entregá e asuntu den e mannan di Señor. E no a kere karga ke e karga, aleluya. Tin bia nos ta kere kana ke e karga riba nos loma. Nos por deleitá den e presensia di Señor. Nos ta kere kana, kana, aleluya. Pero Dios ta bisa awe nochi pa nos por deleitá den su presensia, pa nos por disfrutá den su presensia, aleluya, e entregá e karga den mannan di Señor. Gloria a Dios, aleluya. Precioso, maraviyoso, aleluya. Anto ta kiko, ta kiko ta stroba bo, o ta kiko ta stroba nos di deleitá den Dios, aleluya, pa entregá, entregá, aleluya, tur kos, tur kos den mannan di Señor, pa, pa, pa nos por disfrutá. Di bia Dios ta, Dios, Dios ta bira tristu pasobra Su palabranan ta delicioso, den Su presencia nos ta sinti un goso, pero tin bia nos ta cana amargá, mene Ana, nos ta disfruta di Su presencia, aleluya, pero Dios ta bisa pa nos por entrega nos carga den mannan di Dios, gloria Jesus, aleluya, precioso, asina nos tambe nos por bai den Salmo 73, gloria Jesus. Gloria a Hesus, aleluya. Precioso, maraviyoso. 73, Salmo 73, gloria a Hesus. Aki nan e comensamento di e salmo aki. Amen, gloria a Hesus. Den e comensamento di e salmo aki, nos ta mira con Asaf. Asaf ta ta su mirada ta ta riba e kosnan di mundu. Manera un tempu Asaf ta ta hasi orashon den e presensia di Señor, pero su mirada a kita for e presensia di Señor, anto el a pone su mirada riba e kosnan di mundu. Gloria a Hesus! Anto e ta wak e kosnan kon nan ta prosperá, kon nan ta bai dilanti. Aleluya! P'esei Asaf ta kere ta reklamá Dios, aleluya! Boso ta mira, mira esunnan djafó ta prosperá, ami ku ta sirbi Dios no ta prosperá. Gloria Hesus, aleluya! Nos ta mira esei te te ora, almen de shete, te ora ku el a drenta den e santuario di Señor, e ora ei el a komprendé na fin. Gloria Hesus, aleluya! Asaf tabata pasa den kosnan fuerte, aleluya! E tabata tur tribulá. Di bia nos tambe ta tur tribulá, nos sa kiko no hasi, pasobra nos mirada a kita for di Señor, aleluya! Nos ta tur tri, Asaf tabata tur tribulá, gloria Hesus, aleluya! E tabata pasando den prueba, pasobra su mirada ta riba e kosnan djafó, kon nan ta prosperá, aleluya! P'esei te ora Asaf a drenta den e presensia di Señor, Te ora el a bai deleitá den presensia di Señor, el a weta, el a komprondé, Dios a komprondé, lag'é Asaf komprondé nan fin. Gloria Hesus, aleluya. E ora el a bin komprondé e finnan di e malbadonan, gloria Hesus, pasobra el a kita su mirada, el a bai drenta e santuario di Señor, el a bai drenta den su presensia i hasi orashon Na Dios, aleluya! Gloria a Dios, aleluya! Esei ta Asaf. P'esei nos tambe, nos tambe no mester, nos mirada no mester ta riba Cristo Hesus, aleluya! Semper focus riba Cristo Hesus, aleluya! Nos mirada no mester keda firme, firme, aleluya, den e kosnan di Dios, aleluya, pa nos por deleitá, pa por deleitá den Su presensia, pa nos por deleitá ta un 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 persona gososo, aleluya. Pasobra aki nos ta weta Asaf, Asaf tambe ta tene un tristesa, pasobra e ta weta otro prosperá, esunnan pafó prosperá. Gloria Hesus, aleluya. Salmo den e Salmo dieseis diesun ta bisa, Den bo presensia tin plenitut di goso. Den e presensia di Dios tin e plenitut di goso, aleluya. No mester stòp awor, stòp di karga e karga, entregá e Señor e karga pa. nos por deleitá den Señor. Aleluya. Tambe den Ezekiel 3, 13 ta bisa, E palabra ta dushi manera miel ora nos deleitá den Señor. Ora e kosnan di Dios ta dushi manera honing. Gloria Hesus, aleluya, ora nos deleitá den Señor, aleluya. Dios ke pa pa entre pa nos por entregá mas na dje. Gloria Hesus, aleluya, pa nos por deleitá, pa nos por haña kontesta pa nos petishonnan. Gloria Hesus, aleluya. Laga nos bai bèk na Salmo 37. Gloria Hesus, aleluya. Den Salmo 37, gloria Hesus. Aki nan ta bisa, den Salmo 37, 4 ta bisa e teksto aki por bira realidat den nos bida. Gloria Hesus, aleluya. Den nos bida, un soño, gloria Señor, nos petishonnan, nos deseonan, gloria Hesus, aleluya. E por bira un realidat den nos bida, pero ta nos mester pone na obra, gloria Hesus. Pone e teksto aki na obra pa nos por deleitá nos mes. Tante ku nos deleitá nos mes, nos por disfrutá di e presensia di Señor. Aleluya, gloria Señor. Ora nos deleitá, nos tin e viktoria. Dios ta kana ku viktoria, aleluya, pasobra Dios ta kontestá nos, gloria Hesus. Ora nos ta enkomendá nos kaminda na Señor, entregá Dios nos plannan. Ora nos entregá Dios nos plannan, ora nos por deleitá den su den su presensia. Kada situashon, tin bia nos tin situashonnan ku ta molestiá nos, ku nos por drenta den e presensia di Señor. Pero awe nochi Señor ta bisa nos pa nos por deleitá, pa nos por disfrutá di su kosnan. Dios ta bisa pa tuma su yugo, gloria Señor, entregá bo karga, aleluya, pa entregá nos karganan riba riba Dios, gloria Hesus, aleluya. Erka e yugo di Señor ta e almanan, gloria Señor, ta e almanan, gloria Hesus, aleluya. Ta kiko ta stroba bo awe nochi? Ta kiko ta stroba bo awe nochi? Gloria Hesus, aleluya. Ta asina ku bo no por drenta den e presensia di Señor. Bo ta keda para na un rand, pero Dios ke pa drenta den su presensia, aleluya, pa sigui kana bai dilanti. Dios ke nos mas ayá, mas ayá, aleluya, pa nos por disfrutá di su presensia, aleluya. Boso tin mucho mas. Tin mucho mas den e presensia den e obra di Señor, aleluya, den e camina di Señor. Tin bia ta no mes ta pone obstáculo cu Dios por no por sigui obra, gloria Señor, di carga cu nos carganan riba nos lomba, gloria Señor, pero Dios ke pa nos entrega, aleluya, entrega tur cos i sigui foka riba Dios, aleluya, pa nos por mira su gloria. Ta ken pa ke mira gloria di Señor, aleluya. Nos ke mira su gloria, pa nos por mira su gloria nos mester focus riba e kosnan di Dios, pa deleitá den su presensia, pa gosa den su presensia, aleluya, pasobra Dios ta bon, e tin kos bon pa kada un di nos, aleluya, e tin kos bon pa kada un di nos, pa nos por disfrutá di su presensia, aleluya, gloria a Dios. P'esei nos mester sigui konfia den Señor i hasi loke ta bon. Esei nos mester hasi, konfia den Señor i hasi loke ta bon i deleitá nos mes pa nos por disfrutá loke Dios tin pa nos. Pasobra Dios tin kos bon pa kada un di nos. Aleluya! Dios, p'esei nos mester sigui padilanti. Aleluya! Esaki ta un korte mensahe. Esaki ta kada un bendishon pa kada un di mi rumannan. Gloria a Dios! Dios sigui bendishoná mi rumannan. Gloria a Jesús. Danos adorar Señor. Amén. Dios ta bon, Dios ta maraviyoso, Dios ta grandi. Alabanza a Jesús. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén, hermana. Precioso mensaje. Cuando Dios a papia de noche. Alabanza a Jesús para siempre. Aleluya. Den Salmo 73, hermana, si nos puede un rato mas en por menos, me agradecer Dios por su precioso palabra de noche. Gloria al Señor. Den Salmo 7:3. Amèn. Bo ta, Beibel ta bisa nos ku por tin hende ku ta sirbi Dios, pero tòg ta kana ku un kurason yen yen di amargura. Den Salmo 7:3, versíkulo 21, manera nos hermana Valerie a bisa, e ta bisa, Se yenó de amargura mi alma, i en mi kurason sentía punzadas. Amèn. Su kurason a yena ku amargura, e ta ta desapuntá den Dios. Ora e ta a la kita su bista for di Dios, el a but'é riba e situashonnan, riba e kosnan dje mundu aki, ora el a kompará su mes ku e mundano. Amèn. Nos no mester kompará nos mes nunka ku esun ku no tin Kristu Hesus. E di su kurason a yena di amargura. Na 22 e ta bisa, Tan torpe era yo que no entendía, era como una bestia delante de ti. Amèn. Ora nos kita e bista for di Dios i bo tin e kosnan terenal, nos no ta komprondé ta ki Dios ke hasi. Nos por ta meimei di e rumannan, meimei di gloria, meimei di unshon i sinti nos bashí, sinti nos amargá. Alabansa na Señor. Amèn, rumannan. Anto, ke ta bisa na 17? Asta ke entrando en el santuario de Dios. Pasobra hopi bia ora nos ta den e kondishon aki, nos no ta ora, òf nos no ta ora efikasmente. Ta dif, ruman, difísil pa bo bai den e presensia di Dios, bai dun'é danki, bai pidiele, si sin bo mes sa den bo kurason bo kier sa ta Dios tin falta di e situashon ku bo ta den dje. Amen. Ku ta Dios no ta hasi nada den bo bida. Ta p'esei bo ta bashí. Ta kon bo ta hasi klama na e Dios ei ku abo ta kere ku ta su falta? Pero e dia akinan asta kuando entrando en el santuario de Dios en tabata hasi orashon mas. Amen. En tabata deleitá su mes den Dios mas. Anto ora bo ta ña bo den situashonnan aki, bo por ta den un iglesia, kaminda e palabra ta wòrdu prediká, kaminda tin unshon, kaminda tin grasia, kaminda poder di Dios ta desendé, pero abo ta yen yen di amargura. Ta p'esei Dios ta bisa den Filipenses 4, i asina nos ta terminá awe nochi, esta semana vela di a lesa den komienso, den Filipenses 4. Bo tin ku dis buta nan den man di Señor i gosa den Dios. Filipenses 4 versíkulo 6, Filipenses 4 versíkulo 6 e ta bisa, Por nada, pero nada estéis afanosos. Sa ke dice na papiamentu? Sino sean conocidas vuestras peticiones delante de Dios en toda oración y ruego con acción de gracias. Ke ta bisa? No laga ningun preocupacion subi bo mente. No pasa bo dia pensando den e cos ei. Amen. Pasa bo dia meditando den e Palabra di Dios. Pasa bo dia cantando alabansa. Pasa bo dia adorando a Dios. Amen, rumannan. Anto se mente ke desvia bai n'e asuntu, nos tin yen aparato moderno awendia pa yuda nos, pa yuda nos mente. Bo ta un alabansa, subié. Bo ta un mensahe di poder, subié. Amen, rumannan. Ku bo Beibel lesa i si bo ta desvia, les'é na bos altu. Pero e ta bisa, Por nada esteis afanosos. Ora bo ta afaná, bo ta pensando den e situashon, drai, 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 en bes di deleitá den Dios. En bes di bisa gloria a Dios den e situashon ei. Pasobra si bo kuminsá preokupá, ta pasobra bo no ta konfia ku bo Dios tin un solushon pa bo eiden. Anto mi sa ku ta difísil, ruman. Amén. Nos tur a pasa e kaya ei. Pero kada bes ku nos pasa e kaya ei, so tanten ku Kristu Hesus no yega ainda, nos tin ku pasa e kaya ei. Aleluya! Nos tin ku siña kada bes ku nos pasa e kaya ei. Nos tin ku pas'é mihó e bia aki. Aleluya! Amèn rumannan? Pasobra bia pasá nos a mira kon Dios a abri nos laman kòrá, pues e bia aki tambe nos tin ku wak patras. Bèrdat mi ta den un situashon asina, bèrdat dos luna atras, bèrdat tres luna atras, pero Dios a hasiel, e ta hasi awor tambe. Gloria na Dios, aleluya! Gloria na Dios, aleluya! Adorá Dios, alabá Dios, drenta su santuario, ta den vigilia, ta den ayuno, ta na iglesia den presensia di Dios. E bendishonnan di Dios. Wak ke ta bisa nan, Por nada estéis afanosos, sino ke sean conocidas vuestras peticiones delante de Dios. I hermano, komo kon bo petishonnan bo por laga ta konosí dilanti Dios? E mester bisa nan, En kiko? Toda oracion Anto bo ripara ta cambia mas profundo y ruego. Anto ora bo cambia bo oracion bo ruego bo sa cu Dios a scucha of no rumannan. Con accion de gracias. Aleluya. Cere cune y ta un cristian victorioso. Amen. Mi ta corda na unda e ta bisa eso. Mi ta Efesios cuater, sed gozoso siempre. Promé Tesalonicenses 5, 17, no. Sí, Promé Tesalonicenses, ban wak, ban wak edena. Dios ta bon, rumannan. Dios su palabra semper ta gana tempu. Promé Tesalonicenses 5, 17. Dieseis. Wak, wak e, e dosnan ta sigui otro. Estad siempre gozosos. En ta duna, en ta marr'é na sirkunstansia. E yu di Dios mester gozoso siempre, semper. Dikon? Paso, di e fuente di kual bo goso ta bini no ta dependé di bo. Ta depende dje fuente di salbashon ku Dios a buta den bo. Amen. I for dje fuente di salbashon ei bo por saka semper goso, legria, pas. Bo por. Amen. Manera e palo i koko, e bientu ta dale, pero e ta para bek. Alabansa na Señor. Asina Yu di Dios ta. Bo por ta gososo semper pasobra den bo tin un fuente di awa bibu ku ta brota pa bida eterna. Anto ora e awa ei ta brota, e ta bin ku kosnan nobo, pas, alegria, donnan di spiritu, frutanan di spiritu, tur e kosnan ei ta den bo interior. Tur lokual bo tin mester, Dios ta bon, el a duna nos un pakete kompleto. Amen! Tur lokual bo tin mester, abo ta portador di dje, bo ta portador di lus, bo ta salu di e tera, abo tin bida den bo. Amen, rumannan! Alabansa! Entonces e ta bisa, Estad siempre gozosos. E yu di Dios semper tin un smile den su kara, of no? E yu di Dios ta cristian colgate, semper saka su dientenan. Of no, rumannan? Aleluya! Ora hende nan mira bo, nan mester mira un diferensha. Gloria al Señor. Anto, ke ta bisa despues? Orad sin sesar. Un hende den viktoria semper ta hasi orashon, òf no? Ma hasi orashon sin stòp, sin stòp, sin stòp. Por ehempel, avenochi, si por ta bo ta sinti bo trosé, bo ta sinti bo amargá, si bo a kanta e kantika akí, bo por a keda mesun kos. Amén. Si bo a manda kant'é, el a ripitié, el a bolbe ripitié, el a ripitié, el a ripitié, si bo a ripitié debajo de la sangre de Cristo, bo a sa ke esei ta. Amén. Si ta tin un demoño chikí ei banda nan ku ta kitando bo pas, e mester a kore bai. Aleluya. Pero ba kant'é? Ba kant'é, ba sigui kant'é, ba sigui kant'é. Awe dice, hermano, kóyate, kóyate. Ta kla awor, Juan. Awe ba sigui kanta bai. Alabansa al Señor. Si la bolbe kant'é, bo ta bolbe kant'é. Si la bolbe kant'é, bo ta bolbe kant'é, bolbe kant'é, bolbe kant'é. Debajo de la sangre, aleluya. Tin poder den sanger di Hesus. No tin motibu pa abo ta den amargura. No tin motibu pa abo no tin goso. No tin motibu pa abo no tin legria. Den Dios bo tin tur kos. Den Dios bo tin e fuente di bida. Dios! Dios ta bida. Alabansa na Señor. Amèn, rumannan. Nos por lanta para ban gradisí Dios pa su presioso palabra awenochi. Dun'e danki, dun'e danki. Aleluya. Danki, Señor. Danki, o Dios. I mandamos saludo para Perú. Iraida Alayo. Nos ta manda saludo pa Keila Tromp i David Quant aya na Aruba. Nos ta manda saludo pa Alberto. Alabansa al Señor. Nos ta manda saludo pa Cristina Ridderstap. Benditos. Deleita bo mes den Dios. Amen. I Iraila Iraila Alaya Alayo di de Peru nos manda saludos y nos dice que Dios te bendiga. Cuando le manda bendición? Alabanza al Señor. Dele gracias, dune danki. Dele gracias, dune danki, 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 Señor, pa bo palabra. Danki, Dios mío, Jehová, mi por deleitá den Dios. Yo puedo deleitarme siempre, siempre, siempre en Dios, porque la fuente no cambia, e fuente n'ta cambia, ese agua no cambia, e ta poderoso, e ta poderoso, e ta poderoso, e ta kita tur locual, tur contaminacion, e ta kita tristesa, e ta kita escoria, alabansa, e ta kita locual ta strobe alabansa, ta p'esei mi ta adora Dios, mi ta adora Dios, so den mi tin bida, den mi Jesus ta biba, den mi Spiritu Santo ta biba, den e baso di baro aki Dios a deposita su gloria, ta p'esei mi ta adora, mi ta sende candela den mi, aviva el don del fuego que hay en ti, avívalo en esta noche, rebeisa kababababai, oh mi ta adora, mi ta adora Dios, danki pa bo palabra Dios mio, danki pa bo palabra Dios, prosper'é den kada kurason avenochi Tata, den nomber di Jesus Dios nos ta pidi bo, nos ta yama bo danki, oh Jehová de gloria Señor, danki Señor, den nomber di Jesus, amen.